Къе пакамахъ муниципальный райондин кьилин кабинетда алатай гьафтеда чи районда кьиле фейи илимдинни тежрибадин конференциядин сифтегьан нетижаяр кьуна. Мярекатда конференция тухунин тешкиллувилин комитетдин членри, райондин администрациядин къуллугърин, Памятник Шарвили мергьеметлувилин фондунин ва СМИ-рин векилри иштиракна. ЧӀалан конференция фейи гьал веревирд авур юлдашри къейд авурвал, тухвай илимдинни тежрибадин мярекат вини дережада аваз кьиле фена. Амма ам кьиле фейи вахтунда рехъ гайи гъалатӀар, нукьсанар, тешкиллувал тахьай са шумуд гьерекатар гележегдани тахьун патал муниципальный райондин кьили конференция тешкилай жавабдар къуллугъчийривай чпин фикирар лугьун тӀалабна. И жигьетдай рехъ гайи татугайвилерикай ва ахьтин вахтар гележегда тахьун патал райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лачес Оруджева, райондин образованидин управленидин начальник Индира Османовади, аялрин художественный школадин директор Къазибег Къурбанова, Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаева ва маса юлдашри чпин фикирар раижна. Мярекатдин нетижаяр кьур Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова инал рахай юлдашрин фикирар ва меслятар умумиламишна. Райондин къуллугърин, образованидин, культурадин хилен, яратмишзавай интеллигенциядин векилрин вилик чӀал хуьн, ам еримлу авун патал кьилдин меслятар эцигна. Гьелбетда, санлай къачурла конференция хьанва, и гъалатӀрихъ галаз куьне инал къалурнавай татугайвилерихъ галаз зун рази я. Амма са и конференциядалди и кӀвалах куьтягь жезвай туш. За чидай гьалда къе куьне секцийрин кӀвалах тухуда, а кӀвалахни куьне раиж авуна кӀанда. Инал за лугьузвай кӀвалахар, за тӀалабда Индира Гаджибалаевна, куьне протоколдалди авуна, протокол за вагаб. Идахъ галаз сад хьиз, чӀалан мярекатар, медениятдин мярекатар чаз чун патал важиблу хьана кӀанда, гьавиляй администрациядинни фондунин арада авай алакъа хуьн патал чна вирида зегьмет чӀугуна кӀанзава. Са и чӀалан муаллимри ваъ, вири гьар са касди, гьар са. Идахъ вичин месэлаяр авайди квез чизва, вичин кьетӀенвилер, вичин мана-метлеб авай месэла тирди квез вирида чизва. ЧӀал квахьун къурху авай, конференциядал рахай юлдашрини лагьанва, агакь тавур докладарни хьанва, гьабур инал Агьмедпаша Агьмедпашаева лагьайвал, агакьарна докладар дуьз хьтин сборник патал гьазурна кӀанда. Гьазурзавай шейни 10 сеферда ахтармишна, вучиз лагьайтӀа ина гзаф гъалатӀар жез гьайиф хьи, ам дуьз жедач, эгер чӀалан муаллимри кхьизвай шей яз хьайитӀа, инсан я, гъалатӀ жедай, гьикӀ ятӀани редакторский, корректорский группа тешкилна, гьабуру гана кӀанда гьар са шей гъалатӀар арадай акъудун патал. И гила чи фондунихъ галаз авай месэлайрихъ галаз алакъалу яз квез акунва хьи, фондуни чпин патай куьмек ганва, иллаки чи мярекат тухун патал, муаллимриз, аялриз, школайриз саки 260 агъзурни пул ганва, им гъвечӀи пул туш, чи муаллимри авур кӀвалахдиз къимет гун я. Исятда лугьузва, гьар са хъсан ири авай кӀвалах, гьар са иридин шей куьмек гуда лугьузва Шарвили Гуьмбет фондуни. Фондунин учредитель язва Имам Зунич Яралиев, вичин патай вири куьмекар меденият, чӀал раиж авун патал, гьам вилик кутун патал ийизвай кӀвалахриз ва ийизвай инсанриз куьмекар гуда лугьузва. Гьакъикъатни, гьавиляй чна чи мажбурнама я и тухузвай мярекатрин ери хъсанарун, тухузвай мярекатар гьакӀ чун патал вуч кӀантӀа хьуй тухун туш, гьабур гьар са касдал, гьар са райондин агьалидал агакьарна кӀанда. Гьавиляй инал лагьайвал куьне зал ичӀи хьунин себебарни жезва, 3 сятни зур хьанва, гьелбетда, 3 сятни зура гзаф инсанривай ацукьиз жедач, яш хьанвайбур ава, гьар жуьре инсанар я, нисинлай кьулухъ физвай мярекат я. Ам дуьзни туш. Гьавиляй тухузвай мярекатар вини кьил 2 сят, 2 сятни зура къене, гележегдин мярекатар. Гьада арада абур тежедайвал, декьикьаяр, легьзеяр тежедайвал, тухвана кӀанда са рум хьиз, са гьава хьиз. И кӀвалахдиз тухузвай юлдашрин мярекатар фикир гана кӀанда. Ахпа заз ихьтин кӀвалахни акунва, чи структурайрин, отделрин арада авай алакъа зайифди я, культурадин, образованидин. Гьи мярекат дворец культуры тухуз хьайитӀани, культурадин жавабдарвални тӀимил хьана кӀандач. И кӀвалахдиз куьне фикир гана кӀанда, муаллимрин мярекат яз хьайитӀани. Гележегдин чи вилик квай месэлаяр чӀалан жигьетдай ихьтинбур я, юлдашар. Сад лагьайди, чи чӀал гьукуматдин чӀал тирди чна вирида гьа анламишна кӀанда. Гьукуматдин чӀал тирди. Гьукуматдин чӀал Има чна фондунихъ галаз хьанвай икрардал кьабулнавай решенияр я, и решенияр кьилиз акъуднава. Гьукуматди чӀал чир хьайила, чи дидед чӀал, гьукуматдин къанун-къайда хуьн мажбур я. Яни чӀалаз гьуьрмет авун лазим я, чӀал хуьн лазим я. Яни чна гьакӀа ватанпересвилин гьиссерал лугьузвай туш, чна чӀалан месэлаяр хуьн, им гьукуматдин къарар кьилиз акъудун я. ЧӀал гьукуматдинди я, гьавиляй чна гьукуматдин инсанар я, чӀалаз фикир гана кӀанда. Ахпа вири чи халкь яшамиш жезвай сергьятра чкайра и кӀвалахдиз кьетӀен фикир гана кӀанда. Адал къадирлудаказ эгечӀун патал чна чи пайни кутуна кӀанда. Иллаки чи райондикай рахайтӀа. Ахпа тухузвай мярекатар, авайди целевой программа, Диргажи Балаевна, килиг хьи целевой программадиз, культурадихъ галаз, информационное агентстводихъ галаз санал, амай чи структурайрихъ галаз. Ана дегишвилер тун лазим ятӀа, гьам давамар хъувунин рекьер тайинар хъувуна, чал агакьара дуьз ихьтин планламишзавай чи мярекатар документ. И вири тухузвай мярекатар пландал бинелу яз тухузва, са бязи мярекатар гьакӀ арадал къвезва. Хъсан мярекатар, абур гьавиляй пландик кутуна кӀанда. Гьавиляй и кӀвалахдизни куьне фикир це. Ахпа и чи бейнида мефтӀеда хьун патал, чӀалаз гьуьрмет авун, и месэлаяр хьун патал чна хизанрихъ галаз, агьалийрихъ галаз кӀвалахна кӀанда. Гьар са хизанда, гьар са инсандин уьмуьрда чир хьана кӀанда чӀалан вичин кьилдинвал, кьетӀенвал, милливал, гьадан эгьмият, гьадан мана-метлеб. И кӀвалах, гьелбетда, анал Имам Зунидиевича вичин ихтилатрани авунва, куьне фикир ганватӀа, дидейрилай, дишегьлийрилай аслу я. Гьавиляй чи тухузвай мярекатар, дишегьли веледрин хъсан мярекатар тухузва, адаз хуралай СтӀал Сулеймана, Етим Эмина ва маса ихьтин чӀалар чир хьуникай анжах хийир ава. Вучиз лагьайтӀа чӀал я. Адахъ галаз сад хьиз и культурадин учрежденийра тухванвай, тухузвай чи адетриз талукьарнавай, санал школайрихъ галаз, адетриз талукьарнавай, сеняатриз талукьарнавай мярекатарни, гьелбетда, садра аялди кьабулайла, абур аялдин бейнида мефтӀеда жеда. Гьавиляй и кӀвалахар чна вуч кӀватӀ хьайиланва, гьадаз тухвай кӀвалахар раижни авуна кӀанда. И месэлада информационное агентстводин кӀвалах лап важиблу я. Гьар са куьлуь мярекат яз хьайитӀани, амма тайиндиз къалурна кӀанда, адаз дуьз къимет гана кӀанда, гьам раижна кӀанда, жебеллаз сели авуна кӀанда. Ахпа аялрин и чна тухузвай кӀвалахар дидед чӀалаз талукь яз, аялрин бахчайрилай гатӀунна кӀанда. Аялрин бахчайрилай, аялрилай. Гьанал заз ихьтин чухсагъул лугьуз кӀанзава еке чи аялрин бахча Чубарукдиз, руководителдиз, ани абуру тухузвай мярекатрал зун лап рази я. Диргажи Балаевна, зи тӀалабун я, за истемишна квевай, вири садикра и жуьредин къайдадин мярекатар тухун. Вири садикра мумкинвилер авайди я. Вири аялрин бахчада муаллимарни, воспитателарни авайди я. Амма вучиз ятӀани а еридин, а жуьредин мярекатар тӀимил жезва амай садикра. Са бязи садикри, аялрин бахчайри ерли ишлемишзава, ерли иштиракзавач. Ава чаз аквазвайвал, ЦӀийи хуьруьн, совхоз Герейханова, мад анал са кьвед-пуд садик, са бязи садикрикай гьич ван-сесни авач. Гьавиляй аялрин бахчайра кӀвалах тухун жигьетдай, воспитателриз кьилди программа ийидани, гьикӀ ийидатӀа, чи абурухъ галаз, яратмишзавай инсанрихъ галаз фикирна, фагьумна, и кӀвалахдизни куьне кьетӀен фикир це. А кӀвалахарни планламишна, махсус программаяр кьетӀна кӀанда, авуна кӀанда. Имани чи фондунихъ галаз Шарвилидин гуьмбет хьанвай алакъайрин ибур решенияр чна квевай агакьарзавайди. Ахпа ча ихьтин рахайла инал дишегьлийрин, дидейрин рольдикай чӀалан адаз, ну, чавай садикрин, не информационно методический центрда квевай ихьтин семинар-совещание тухвайтӀа жеда. Месела, воспитателрин чка чӀал хуьнин жигьетдай, дидейрин чка чӀал хуьнин жигьетдай, чи депутатрин чка чӀал хуьнин жигьетдай, яратмишзавай инсанрин чка чӀал хуьнин жигьетдай круглый столар тухудани ва маса мярекатар тухудани чпин фикирар лугьурай. Анал муаллимри тухвай круглый столдални разивал ава чи халкьдин, гьахьтин мярекатар гьамиша хьана кӀанда. Са муаллимрин ваъ, дидейрин, дишегьлийрин, госчиновникрин, къуллугъэгьлийрин, ахпа депутатрин ва икӀ мад. Ахпа ибур неинки чи са центрда хьана кӀанда, ихьтин мярекатар хуьрерани хьана кӀанда. Ахпа чешнелу чкаяр, чешнелу абур къалурна кӀанда, сели авуна кӀанда. Ахпа аялрин яратмишзавай кӀвале, Дом детского творчестводин месэлайрин патахъай, гилан куьне зал гьар са муаллимдин ийизвай пай чи райондин культурада, аялрив сенятвал агакьарун, аялрив чирвал агакьарун, заз гилан куьне веревирдна, баянар гана, зал агакьарнавач куьне справка. аялри яратмишзавай кӀвал, яни дом детского творчества. Анал чаз акунва хьи, жезва кӀан хьайила, хъсан выставкани тешкилнава анал, жезвайбурни ава, амма гьайиф хьи, гьа са инсанри кӀвалахзавайди дом детского творчествода. Муькуь инсанри вуч ийизватӀа чаз гьич хабарни авач. Гьавиляй культурадихъ галаз санал дом детского творчества, яни яратмишзавай кӀвали, вичин махсус программа зал агакьарна, ни вуч ийизватӀа, гьар са муаллимдин вилик эцигнавай мажбурнамаяр вучар ятӀа, зал са кьвед-пуд гьафтедин къене агакьарун за тӀалабзава. Анал кьуьлерин десте, кьуьлерин месэлаяр, абур гьикӀ тухузва, абур дуьз тухузвани? Чаз аквазвач анал гьакьван мярекат хьанва, эркекди экъечӀна лезгинка кьуьл авуна акунвач. Гьинавайди чи эркекар, гьинавайди чи аялар? Бес чна анал кьунвайди я махсус инсан, Вини СтӀалдални Кьулан СтӀалдал тарсар гузвайди хореографияди. Инсанар кьабулнавайди. Бес идан нетижаяр гьинавайди, Индира Гаджибалаевна? Ни хабар кьазвайди абурувай нетижаяр? Гьам дом детского творчества. Вири аялрин бахчайра, школайра, кьуьлер чида, чир жеда, элементарный гьерекатар ибур куь къаюмвилик кваз, яни чи виридан къаюмвилик кваз авуна кӀанзавай кӀвалахар. Анал костюмрин патахъай, муькуь месэлайрин патахъай чи фикирда ава, фондуни а костюмар, гьабур вири чпел къачузва, яни дини башар алукӀзава кьуьлеридай, хореографиядай. Ахпа инал акунва чаз талантар, бажарагълу инсанар авайди чаз чизва, анал гьикьван хъсан манияр язавай чи муаллимар ава, гьикьван шиирар кӀелзавай, гьихьтин гьи хъсан тегьерда кӀелзавай чи аялар ава. Инал чна районда ахъайнава студия, гьабурун сесер, гьабур студияда кхьена кӀанда Майрудин Бабаханович, абурун сесер, абур кӀелнавай абур тарихда амукьдайвал, чнани ихьтин хушвилелди яб гудайвал, и кӀвалахдизни куьне фикир це. Эгер ахьтин чи къати, хъсан, жанлу, везинлу сес авай чаз эркекни са дишегьли жагъурна кӀанда районда, алава я чи культурадин работникрилайни, гьаб халкьдин манияр ва маса чна тухузвай мярекатар, гьам чӀалар кӀелун чи шаиррин, гьабур студияда кхьин патал, и кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда. Ахпа и акъажунар, бягьсер, яни соревнованияр авачир чкада нетижани жедай туш, ибур акъажунриз элкъуьрна кӀанда. Лайихлу чкаяр кьунвайбур, лайихлувал гъалибчийриз гьуьрметна кӀанда, гьам пулдин жигьетдай, гьам гьакӀа грамота хьуй ва маса месэлаяр хьуй, и кӀвалахдилайни гзаф месэлаяр аслу я. Ахпа чи шаиррин шиирар чир хьун, им лап еке дамахдин кӀвалахдиз элкъуьрна кӀанда чна вирида. Чи классикрин, СтӀал Сулейманан, Етим Эминан шиирар, чи амай шаиррин шиирар чир хьун, им чун патал дамах тирди, чи инсанар патал дамах тирди, гьа чин тийизвай инсанриз регъуь хьун гьиссна, гьадан таъсирлувал артухарна кӀанда, и кӀвалах чи виринал ацукьнавай юлдашвилай аслу я, тӀалабда и кӀвалахдизни фикир гун. Ахпа чи карханаяр, чи туьквенрин тӀварар неинки урусдал гана кӀанда, гьакӀ урусдал, лезгидални гана кӀанда, абурун кӀулар, табличкаяр ва икӀ мад, и кӀвалахдизни вацӀ биниш чи администрациярихъ галаз хуьрерин фикир гана кӀанда. Ахпа заз мад ихьтин кӀвалах ава, анал фондуни кьабулнава, ихьтин, амма хъсан фикирни я. Чи мехъерар физва районда, квез аквазва. Мехъерик гила чнани иштиракзавайди я, ам чи къуллугъвилийрин, амма мукьва-кьилийрин, ярар-дустарин ва маса ихьтин эвера чкайриз фейила агакьайла чаз аквазва. Вучиз ятӀани районда тухузвай мехъерар лезгияри 99 процент яшамиш жезвайбур урусдал тухузва. Има, заз чидай гьалда, чи яратмишзавай инсанри мехъерар тухунин кӀалуб гьазурна кӀанда, сценарий гьазурна кӀанда, вуч гаф лугьудайди я, гьикӀ гаф гудайди я. Ахпа мехъерар амидайла, им хъсан фикир я, Имам Замдиновича лагьай фикир я. Чаз ава ихьтин камалэгьлияр, ватанпересар, камаллу инсанар. Гьама, месела, Шарвили эпосда чӀукар тамадарин, пкавулрин сиве хьана кӀанда. Гьажи Давудан гафар, Мегьамед Ярагъидин гафар. Ну, лугьудайла, амма лугьудайла чавай лугьуз жеда кьван, чун и инсанрин ирсиниз мукьва жен, ирс чна, и инсанри лагьай весияр чна кьилиз акъуддай хизан хьуй лагьана, ихьтин лугьудай гафар, гьабур чна яратмишзавай инсанри гьазурна, са сценарий авуна, вири пкавулрал агакьарна кӀанда, абуруз эверна кӀанда, пкавуларин, тамадаярин, вужар ятӀани. Яни чӀалал рахунин жигьетдай. Гьабуруз регъуь хьана кӀанда маса чӀалал рахун. Жуван районда, жуван хуьре, жуван мегьледа тухузвай мехъер, вучиз чна маса чӀалал тухузвайди я, вири лезгияр тирла. Гьам регъуь жедай кар авуна кӀанда. Гьам гьар сада акур чкада, лагьай чкада куьне лагьана кӀанда, икӀ ийимир. Гьадаз ихьтин кӀалуб гьазурна кӀанда. Сулейман бубадин шиирар кутадайвал, Етим Эминан шиирар кутадайвал, гьана муьгьуьббатдин лирика ава, гражданвилин лирика ава, гьана кутадайвал. Ахпа и чна винидихъ тӀвар кьурбурун весияр кьилиз акъуддай хизан хьуй лагьана, лезгивал квай хизан хьуй лагьана. Яни ватанпересвилин ихьтин мярекатарни чна кьилиз акъудна кӀанда. Чи халкьдин тарихдихъ галаз алакъалу чкаяр ава ина чи районда, квез чизва хьи, ама Шихидхуьруьн поселениеда, Спикрин поселениеда, ам совхоз Гевиханлидин поселениеда, яни чи халкьдин тарихдихъ галаз къати женгер фенвай чкаяр ава, маса месэлаяр ава. Гьанал гьа чкаяр гьибур ятӀа, чи культура яратмишзавай инсанар, гьабурун список авайди, кьабулнавай списокни тайинарна, гьанал сельский поселениейрин кьилерихъ галаз авай са бинж, гьанал къванер амидани тӀвар кхьена, я тахьайтӀа кьулар амидани, гьа кӀвалахдизни фикир це. Ахпа чкадин телевидение ва муькуь чи коммерческий телевидение жезмай кьван, чкадин телевидение, гьелбетда, вири чи гузвай мярекатар жуван хайи чӀалал гана кӀанда, жуван хайи чӀалаз фикир гана кӀанда. Ахпа фондуни кьабулнава ихьтин къарар, чаз школайра гьи классриз вуч ктабар бес жезвачтӀа, иллаки дидед чӀалан литературадиз талукь яз, гьа ктабар акъудун патал чпи куьмек гуда пулдин жигьетдай, гьабурун гьам веревирдна, куьрелди заз ихьтин фикирар чи вилик эцига, гьина ихьтин ктабар кӀанзава, алимрихъ галазни рахана, гьа ктаб кхьин патал, чи райондин аялар патал гьа ктабар акъудда лугьузва фондуни вичи. Ахпа идахъ галаз талукь яз, къенин мярекатдиз талукь яз гила лексикадиз аманвай конференция тир чи, илимдин ва тежрибадин. За квев агакьарда ихьтин список чкайрин тӀварар, чи хуьрерин чкайрин тӀварар, Индира Гаджибалаевна, хуьрерин кьилерихъ галаз, чи культурадихъ галаз. Чна и йисан къене и конференциядин нетижа яз акъудна кӀанда СтӀал Сулейманан райондин топонимикадин, топонимика лугьудан, ономастика лугьудан, ада чна фикир гуда, илимдин жигьетдай икӀ жедада. Гьахьтин группайриз, пайриз гьикӀ чара ийидатӀа, гьабур чна квев агакьарда, гьадаз талукьарна, чаз материалар ава, чна кӀватӀнавай материаларни ава, чи ктабра авай материаларни ава, гьа материаларни кваз чна акъудна кӀанда и цӀинин йисан нетижа яз СтӀал Сулейманан райондин чкайрин тӀварар, яни топонимикадин тӀварар, булахар, мулкар, никӀер ва икӀ мад, куьчеяр, мягьлеяр, тухумар, гьана атӀуз квев агакьдай список. Гьадаз талукьарна, чна йисан эхирдалди акъудна кӀанда ктаб. Гьам, гьа и месэлани планда амишна, гьар са хуьруьхъ галаз алакъа хвена, культурадихъ галаз, чи яратмишзавай инсанрихъ галаз, хуьрерин кьилерихъ галаз, школайрин директоррихъ галаз и кӀвалах кьилиз акъудна кӀанда. ЧӀалан философия хьуникай чи гьар садан амай къайда-низам тирди чна анламишна кӀанда, философия хвена кӀанда. Ахпа инал чна винидихъ къейд авурвал, чи гьукуматдин чӀал тирвиляй, дидед чӀал, адал рахун тавун, рахаз тахьун гьукуматдин къанунриз, къайдайриз акси кӀвалах тухузвайди, гьа и кӀвалахни чна раижна кӀанда, и кӀвалахни лагьана кӀанда, адетдилай къецяй. Ахпа чи махар авайди, къугъунар авайди, ибур кӀватӀнава, ава. Гьабурни чи аялрал агакьарна кӀанда, аялриз чир хьана кӀанда. Им зи тӀалабун тир сенятрин патахъай Дом детского творчества, художественная школа. Чи музейриз фена, чи информационное агентстводихъ галаз санал, Жабраил Гамзатович. Чи вири сенятрин тӀварар, гьабурун шикилар, иллюстративный къайдада са аялрин патал ктаб акъуддайвал. Абур амукьдайвал чи тарихда. Неинки аялриз, чаз, чӀехибуруз чизвач сенятрин тӀварар чна ишлемишзава. Шикилар яна, гамарин шикилар, абурун нехишар. Амай юлдашар вири куьмек яз, идан план туькӀуьрна, инал лагьай кӀвалахар вири пландал бинелу яз кьиле тухвана кӀанзавай кӀвалахар. Ахпа ихьтин мад и кӀвалахдизни фикир це, ам чи галакъдатӀа хъсан кӀвалах я. Чна гьар йикъан рахунра, иллаки гьукуматдин рахунра, делопроизводствода ишлемишзава урус гафар, ихьтин жуьреба-жуьре гафар: заказ, авторитет, интерес, муькуь матӀан. Гьабуруз эвезарни ава, чи шаирри туькӀуьрнава. Гьабурун сад лагьайди сад список, сиягь и гафарин. Кьвед лагьайди гьабуруз эвез жедай гафар чӀалан къанунрал бинеламишна, чавай ам жез хьайитӀа, лап хъсан кӀвалах. Гьавиляй чна гьар йикъан чи рахунриз чна фикир гузва кьван, чна гьи гафарик гзафни-гзаф лезги чӀалан гафар аваз-аваз ишлемишзавайди. Гьабур, кьвед лагьайди чи чӀалан, дидед чӀалан, абуруз эвезар авачир гафарни жагъурна, абурун сиягь, список гана, гьабурузни эвезар жагъурдайвал, анжах чӀалан къанунрал бинелу яз эвезар жагъурна кӀан. ГьакӀ вуч кӀантӀа хьуй лагьана, и гаф авайди лагьана къалп, дуьз тушир гафар туькӀуьрун виже къведач. И кӀвалахдизни чи яратмишзавай инсанри фикир гун тӀалабда. Ахпа инал чна лагьайвал, тарихдин чкаяр ибур тайинарна, гьар санал кӀулар, абур эцигдайвал, Мурадин Буханович, куь фикирдик кваз и кӀвалах тухвана кӀанда. И чна тухузвай кӀвалахар, и чӀалан, культурадин, литературадин, ибур адетдиз элкъуьрна кӀанда, ибур адетдинбур тирди. Са ни ятӀани илитӀзавайбур ваъ, ибур гьакӀ хьана кӀанзавайди, гьакӀ лазим тирди кьуна кӀанда чна вирида, гьакӀ гьиссна кӀанда ва чи халкьдални агакьарна кӀанда. Зи тӀалабун я, инал алай фикирарни кваз кутуна, дуьз резолюция гьазурна и конференциядин, яни нетижаяр. И нетижаяр агакьарна кӀанда чна образовательный учрежденийрал Дагъустандин, правительстводал, министерствайрал. Вучиз лагьайтӀа куь фикирар фикирда кьун, гьам словарар кхьидайла, гьам чӀалан ктабар кхьидайла, методикадин жигьетдай, школайрин галаз алакъа хьунин жигьетдай, ибур важиблу я. Яни чаз аквазва и сборникра гзаф ихьтин муаллимри хъсан теклифар гузва, чпин фикирар лугьузва. Ибур вири санлай умумиламишна, лексикадиз талукь яз чна, ибур гана кӀанда, ракъурна кӀанда научный маканриз, илимдин маканриз, ахпа чи министерствайриз ва чи вузриз.